In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. A Deum glorificate conducta mea. Iudica me, Deus, illice animi causa mea, vigente non sancta, ab homine iniquo doloso, erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare te sentido, fidium inimicus. Demitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, a Deo glorificate conducta mea. Confitebo a ti, mi citadela, Deus, Deus meus. Quare es anima mea, et quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam atro confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. A Deum glorificate conducta mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor in Virginitatis et Beatae Mariae semper Virgini, Beato Archangelum Michaelim, Beatissimos Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, Linus, Sanctum Proves Patriarcham, in misericordia et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur ti omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi mihi scoliatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam ad absolutionem remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, qui conversus revivificavis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ut cum sanctificatus furo in vobis, congregabo vos in universis terris, et effundam super vos aquam mundam et mundabimini ab omnibus inquinamentis vestris. Et dabo vobis spiritum novum, et benedicam Dominum in omni tempore. Semper laudes eius in ore meo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Cum iustificatus furo in vobis, congregabo vos in universis terris, et effundam super vos aquam mundam et mundabimini ab omnibus inquinamentis vestris, et dabo vobis spiritum novum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremus. Reflectemus genua. Levate. Deus, qui et iustis praemia meritorum et peccatoribus periundium veniam praebes, miserere supplicibus tuis, ut eatus nostrae confessio indulgentiam valeat percipere delictorum. Per Dominum nostrum Iisum Christum tuum, qui tecum vivet in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Ezechieli prophetae. Haec dicit Dominus Deus: Sanctificabo nomen tuum magnum, quod pollutum est inter gentes, quod polluistis in medio earum, ut sciant gentes quia ego Dominus, cum sanctificatus furo in vobis, coram eis. Tolam quippe vos de gentibus, et congregabo vos de universis terris, et adducam vos in terram vestram, et effundam super vos aquam mundam, et mundabimini ab omnibus inquinamentis vestris, et ab universis idolis vestris mundabo vos. Et dabo vobis cor novum, et spiritum novum ponam in medio vestri, ut aufriam cor lapideum de carne vestra, et dabo vobis cor carneum. Et spiritum meum ponam in medio vestri, et faciam ut in praeceptis meis ambuletis, et iudicia mea custodiatis et operemini. et habitabitis in terra, quam dedi patribus vestris, et iritis mihi in populum, et ego ero vobis in Deum, dicit Dominus omnipotens. Deo gratias. Venite, filii, audite me, timorem Domini docebo vos, accedite ad eum et pusillanimini, et faces vestrae non confundentur. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta acquies, omnipotens Deus, ut quos iunia votiva gastigant, ipsa quoque devotio sancta laetificet, ut terrenis affectibus mitigatis facilius caelesta capiamus. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivet in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui ad praedicandam gentibus gloriam tuam beatum Patricium confessorem atque pontificem mittere dignatus es, eius meritis et intercessione concede, ut quae nobis agenda praecepis, te miserante adimplere possimus. Tuorum nos quaesumus, Domine, precibus tubere sanctorum, et festa beatae Gertrudis Virginis debite venerantes et fideli muniamur auxilio et magnifico proficiamus exemplo. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivet in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus Deus: Lavamini mundies totae, offerte malum cogitationem vestrarum ab oculis meis, quiescite agere perversae, discite bene facere, quaerite iudicium, subvenite oppresso, iudicate populo, defendite vidovam, et venite et arguite me, dicit Dominus. Si fuerint peccata vestra ut cocinum, quasi nix diaubabuntur, et si fuerint rubra quasi vermiculus, velut lana alba erunt. Si volueritis et odieritis me, bona terrae comeritis, dicit Dominus omnipotens. Deo gratias. Beata gens, cuius est Dominus Deus eorum, populus, quem elegit Dominus in hereditatem sibi. Verbo Domini caeli firmati sunt, et spiritu oris eius omnis virtus eorum. Domine, non secundum peccata nostra refecimus nos, neque secundum iniquitates nostras retribuas nobis. Domine, ne memines iniquitatum nostrarum antiquarum, cito anticipes nos misericordiae tuae, quia pauperes facti sumus nimis. Adiuva nos, Deus salutaris noster. Et propter gloriam nominis tui, Domine, libera nos, et propitius esto peccatis nostris propter nomen tuum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In eo tempore praeteriens Iesus videt hominem caecum a nativitate, et interrogaverunt eum discipuli eius: Rabbi, quis peccavit, hic aut parentes eius, ut caecus nasceretur? Respondit Iesus: Neque hic peccavit, neque parentes eius, sed ut manifestentur opera Dei in illo. Me oportet operare opera eius, qui misit me, donec dies est. Venit nox, quando nemo potest operari. Quamdiu sum in mundo, lux sum mundi. Haec cum dixisset, exspuit in terram, et fecit lutum ex sputo, et lenivit lutum super oculos eius, et dixit ei: Vade, lave in natatoria Siloe, quod interpretatur missus. Abiit ergo et lavit et venit videns. Itaque vicini et qui viderant eum prius quia mendicus erat dicebant: Nonne hic est qui sedebat et mendicabat? Alii dicebant: Quia hic est. Alii autem: Nequaquam, sed similis est ei. Illi vero dicebant: Quia ego sum. Dicebant ergo ei: Quo modo aperti sunt hunc tibi oculi? Respondit ille homo, qui dicitur Iesus: Lutum fecit et unxit oculos meos, Et dixit mihi: Vade ad natatoria Siloe et lava. Et abii, lavi et video. Et dixerunt ei: Ubi est ille? Ait: Nescio. Adducunt eum ad Phariseos, ut qui caecus fuerat. Erat autem sabbatum, quando lutum fecit Iesus et aperuit oculos eius. Iterum ergo interrogabant eum Pharisei, quomodo vidisset. Ille autem dixit eis: Lutum mihi posuit super oculos et lavi et video. Dicebant ergo ex Phariseis quidam: Non est hic homo a Deo, qui sabbatum non custodit. Alii autem dicebant: Quomodo potest homo peccator haec signa facere? Et schisma erat inter eos. Dicunt ergo caeco iterum: Tu quid dicis de illo qui operuit oculos tuos? Ille autem dixit: Quia propheta est. Non crediderunt ergo Iudaei de illo quia caecus fuisset et vidisset, donec vocaverunt parentes eius qui viderat. Et interrogaverunt eos dicentes: Hic est filius vester, quem vos dicitis, quia caecus natus est? Quomodo ergo nunc videt? Responderunt eis parentes eius et dixerunt: Scimus quia hic est filius noster, et quia caecus natus est; quomodo autem nunc videat nescimus. Aut quis eius aperuit oculos nos nescimus. Ipsum interrogate, aetatem habet, ipse se loquatur. Haec dixerunt parentes eius, quoniam timebant Iudaeos; iam enim conspiraverant Iudaei, ut si quis eum confiteretur esse Christum, extra synagogam fieret. Propterea parentes eius dixerunt: Quia aetatem habet, ipsum interrogate. Vocaverunt ergo rursus hominem qui fuerat caecus et dixerunt ei: Da gloriam Deo. Nos scimus quia hic homo peccator est. Dixit ergo eis ille: Si peccator est, nescio; unum scio, quia caecus cum essem, modo video. Dixerunt ergo illi: Quid fecit tibi? Quomodo aperuit tibi oculos? Respondit eis: Dixi vobis iam et audistis; quid iterum vultis audire? Numquid et vos vultis discipuli eius fieri? Maledixerunt ergo ei et dixerunt: Tu discipulus illius sis, nos autem Moysi discipuli sumus. Nos scimus quia Moysi locutus est Deus; hunc autem nescimus unde sit. Respondit ille homo et dixit eis: In hoc enim mirabile est, quia vos nescitis unde sit, et aperuit meos oculos; scimus autem quia peccatores Deus non audit. Sed si quis Dei cultor est, et voluntatem eius fecit, hunc exaudit. A saeculo non est auditum, quia quis aperuit oculos caecinati. Nisi esset hic a Deo, non poterat facere quidquam. Responderunt et dixerunt ei: In peccatis natus es totus, et tu doces nos? Et eiecerunt eum foras. Audivit Iesus quia eiecerant eum foras, et cum invenisset eum, dixit ei: Tu credis in Filium Dei? Respondit ille et dixit: Quis est, Domine, ut credam in eum? Et dixit ei Iesus: Et vidisti eum, et qui loquitur tecum ipse est. At ille ait: Credo, Domine. Et procedens adoravit eum. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedicite gentes Dominum Deum nostrum et audite vocem laudis eius, qui posuit animam meam ad vitam et non dedit commovere pedes meos. Benedictus Dominus, qui non amovit deprecationem meam, et misericordiam suam a me. Orate, fratres mihi. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et cuique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, qui corporali unio Christi compremis, mentem elevas et virtutem elargis et praemia per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et tremant potestates caeli caelumque virtutis et beata Seraphim et voce exaltatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces et mittibus iuveas deprecamur, nos supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti, divina institutione formati, dem dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, quia peccavi numiscodiatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, Pater, orare pro me ad Deum nostrum. Misericors omnipotens Deus, remissis peccatis vestris, perducat vobis vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Lutum fecit ex puto Dominus et lenivit loculos meos, et abii et lavi, et vidi et iridi Deo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacramenta quae sumpsimus, Domine Deus noster, et spiritualibus nos repliant alimentis et corporalibus truiantur auxiliis, per Domum nostrum Christum Filium tuum, qui te convivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praesacues, omnipotens Deus, ut de perceptis mulieribus gratias exhibentes, intercedente beato Patricio confessore et pontifice, beneficia potiora sumamus. Satias, Domine, familiam tuam muneribus sacris, eius cuiusum semper interventione nos evolve et cuius nomen celebramus. Perdona nos, prius qui supplicamus tuum, qui tecum vivi et Deitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliata capita vesta Deo. Patientores misericordiae tuae, Domine, precibus supplicantium, et ut petentibus desiderata concedas, fac eos qui tibi sunt placita postulare. Perdona nos, prius qui supplicamus tuum, qui tecum vivi et Deitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Edictus Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebrae lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fugit homo mixtus Deo cum innovatus Ioannes, qui venit testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut crederent per eum. Non erat ille lux, sed testimonium periberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotcumque receperunt eum, dedit potestatem filiorum Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quam Unigeniti Deo Patri, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et ipsum benedictum fructum ventris tui, nobis post hanc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Refugium nostrum et virtus populum ad te clamantem propitias respice, et intercedente gloriosam Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria cum beato Ioseph eius sponsu, beatos Apostoles tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Madre Ecclesiae preces effundimus, misericordiam benignem exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michael Archangeli, defendent praelunt contra iniquam, insidias diabolici praesidium, imperative Deus supplicantibus deprecamur. Tuque, princeps miscelli caelestis, Satan, advocatus spiritus malignos, qui perditionem animarum propagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie eleison, gratissimum. Miserere nobis. Kyrie eleison, gratissimum. Miserere nobis. Kyrie eleison, gratissimum. Miserere nobis.